Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja onoráre ICJ r babote ekkána gorí hotá hoitó mone. Onorá zainnó de endilla, Januarir 12 tarikóttu cúru gorí Januarir 29 tarik, kúla ale 17 dinor thaimor bútore ítara 14 din de asé ICJ r adalotor karwai solibó. Ér bútore 10 din Gambia de Bormaye first round, second round, oral argument. Yíanor mani, tabade tará zubane de asé ñinjen thók goríbo, ziín ki age dorhás ókkol dil, ar Bormaye cifa goijjíl, yíanor babote tará appiyan de asé ñinjen thók goríbo. Yá baade akéri 4 dinor maijjé tará gobá ókkol de asé sik goríbo. Ar gobá hoiléyo uggúa ICJ hoó de yían civil court hísabe tin dilla de asé gobá táit fare. Uggúa óilde ki Gambiyar torfóttu gobá, cókthatu, ar uggúa cóktha Kenyatu, Bormar torfóttu gobá. Ín baade yóngko tette hoó de ICJ r de asé adalotor torfóttu dhaki diyó táibo. Te zibá niki tará 19 tarik coña goijjé e macor, ére clear gorí no hoó de ki hon kisímme gobá mane loibo hoó de yían. Za ók, mogor gobá ókkolótte hámaha fusár loibo. Tóile ebar ibár maze ekkán ki thuza gorí buli hoilé, age foila cúrur maze file goijjíl de yá sirif Gambia dec ekkán. Ehónor maze Gambiyar sáat UK, Canada, France, Germany, endilla boro boro dec ókkolor dá fao, 11 wán dec sáti asé. Yían Allah kotté añárálla buli beci good point. Yá baade aró ekkán de asé kisi thuza goijjé buli hoilé, añára foila cúrure file goijjíl de yá sirif de asé Bormar military government tará be añáráre genocide goijjé endilla accíl. Mogor thaimot zehón deri óiye, ére zibá niki goto bosór Arkan Armye añárar koumor abba de asé genocide goijjé, zulum goijjé, iín uddúa beggín de asé, ebaror maze de asé, fúañti tará kuari ére case or maze gola buli acá gorí. Ar añáttu yó zana mutabek hoó buli, Bangladecor camp ot zai ére yó IIMM ttu yó tará de asé gobá ókkol de asé loiyé, tará testimony loiyé. Toi étalla kissú maincé fusár lorba, étalla ekká onoráre ekká clear gorí hoitám saidde. Te ebaror maze hono kissú faisala goríbo né en hoór. Tañár zana mutabek hoó buli ebaror maze faisala no óibo, kiyólla mogor no goillé yó faisala hondilla óit fare hoó de yían, añára sóiya ókkolot faiyum, ar hondilla loiyaré kiyóre faisala gora forer, faisala hondilla diya forer hoó de yíano, ICJ r judge ókkole mani tará báfi faribó. Étalla ekkán ebar maze asé yían ekká beci thuza gorér, toi onorá beggún de asé cúndor gorí mani ICJ hearing saiba buli acá gorí. Assalamu alaikum.